arriver. C'est une alerte. Ah, viens, viens. Hey, dépêche-toi. Gare à vous. Repos. Gare à vous. Ah. La tête haute. Et toi aussi, là. Plus haut. Quelqu'un a tué le chacal. Quelqu'un a tué le chacal, ami de l'homme. Que celui qui a tué le chacal, ami de l'homme, fasse deux pas en avant. Alors, personne ? Il était gentil, le chacal. Il était heureux de vivre, il faisait de mal à personne. Il mangeait nos déchets. Et quelqu'un l'a tué. Entendrons-nous toujours la nuit le chant du chacal? Non, nous n'entendrons plus. Il ne restera plus désormais que la solitude et le silence. Et le silence, c'est la mort. Et le silence tuera l'assassin. D'ailleurs, celui qui tue est déjà mort. Pourra-t-il ressusciter? Peut-être, s'il avoue son crime. C'est pourquoi, mes amis, mes frères, pour l'amour que je vous porte, je vous demande une dernière fois que celui qui a tué le chacal, ami de l'homme, fasse deux pas en avant. Et s'il se repent sincèrement, alors il sera pardonné. Mon lieutenant. Qu'est-ce qu'il y a? C'est moi qui l'ai tué. Je fais deux pas en avant. Vas-y, Poudou, vas-y. T'en fais pas. Vous pouvez pas te taire, espèce d'imbécile. Il est dans le beau drap. L'autre, là, il va l'éventrer. Non, non, je pense pas, justement. Alors, c'était toi. Un sarde, un ami des moutons. Massacré une pauvre bête. Je m'en repens, mon capitaine. Et tu sais ce que tu mérites? Oui, une sévère punition. Et tu vas la voir. Pour toi, ce sera le peloton d'exécution. Oh non, là, c'est trop. Oh, non. Il fait trop cher, là. Il l'a cru, l'imbécile. Et vous aussi, vous êtes tombé dans le panneau. Notre ami le chacal sera enterré avec les honneurs militaires. Et une pancarte portera son nom et son prénom. Restez en garde à vous! Casquette! Trompette!